Lasso Gold Cleansing Oil boleh mengemulsi solid, pelindung matahari, kotoran dan mengurangkan bintik hitam dengan cara yang larut minyak. Lasso Gold Cleansing Oil diperkaya dengan pelbagai bahan semula jadi termasuk minyak sibakton kaya dengan vitamin dan membantu penyembuhan serta penjanaan semula sel. Tocopherol, vitamin E, mengurangkan kedutan, mencegah jerawat dan menyembuhkan parut. Astaxanthin dan ekstrak Haemococcus pluvialis adalah anti penuaan yang kuat. Minyak Argania spinosa kernel dan medaform memberikan khasiat dan melicinkan kulit. Minyak jojoba dan Camellia sinensis menenangkan kulit, mengurangkan kedutan, dan melambatkan penuaan. Minyak avocado mengawal minyak dan memperbaiki tona kulit. Minyak macadamia melembabkan dan mencegah keradangan. Minyak biji almond manis mengurangkan jerawat dan melembutkan kulit, sementara minyak olive melembabkan dan mengurangkan liang pori. Lasso Gold Cleansing Oil, terdapat manfaat pembersihan dalam, perlindungan sel kulit, antioksidan dan anti penuaan, melembabkan, keanjalan kulit, penjagaan liang tanpa mengganggu lipid penghalang dan kawal rembesan sebum.